Hello, good morning, aro welcome back kuri ase moi laga channel te. Apni khan kina ase? Moi hope kuri ase apni khan sob manu bhal thakibo aro moi bi bishi bhal ase. Aro aji toh hoile toh ami khan sob manu para khushi pa laga din ase. Sunday bi ase plus Father's Day bi ase. Etu karne ami khan sob manu mili kena Isor ke bi bishi thanks dibo. Aro kile koile toh jiban bhal kurina Sunday bi pungjai dishe, aro baba khan la din bi bhal para pungjai dishe na. Etu karne ami sob manu mili kena Isor ke bishi thanks kurina moi etu bi koi di ase. Aro yate baba khan kiman jun para yate moi la channel te sai ase, apni khan sob ke wish kuri ase, Happy Father's Day to all fathers. Aro ahibole la next year 2027 te bi apni khan la life, apni khan la jiban enakai bhal rakhi dibole karne ami sob manu para mili kena pratna kuri kena, pratna te uphold kuri kena, strong kuri kena thakibo de koina apni khan la opor te etu share kuri di ase. Aji la din toh apni khan bi bishi khushi aro bishi bhal para enaka celebrate kuribi. Nijor la bacha, nijor la maiki khan para kiba ekta gift nohoile toh saman ekta chutu mutu toh ready kurina celebrate kuribole karne apni khan nimite ready kurina thakibo. Etu karne apni khan laga din bi khushi para jabi de koina baba khan kiman jun ase apni khan ke etu koi di ase. Aro moi toh hoile toh bishi dur te ase, moi toh moi la baba lote nai. Isor ke bishi thanks, moi la baba bi jiban bhal rakhi dise aro moi jabole naparile bi Isor la morom para moi bi chutu ekta hoile bi saman tai la opor te bless kuri kena enaka tahan bi celebrate kuribole karne tahan ke enaka tayari kurina rakhi dishe. Etu para moi osor te, baba la osor te nathakile bi chutu ekta na dam la nohoile bi chutu saman ekta hoile bi bless kurina tahan eke lote celebrate kuribole ase na aji la din toh koina moi la family laga bi apni khan ke etu share kuri ase. Aro kunba toh hoile toh dibole napare na mon dukh kurina, "Aya, baba ke ki dibo na, manu khan toh ena di ase," koina mon dukh kurina thakibo de. Mon dukh nokuribi. Dia para bi sobse dangor toh apni la prayer ase de. Etu karne apni jabi, jaina baba la osor te, "Baba, moi toh eku dibole bi nai, moi hat te toh eku, means, eku kam kura bi nai, eku poisa bi nai, etu karne moi toh apni ke eku dibole para nai, etu karne moi apni ke pray kuri dibo de," koina baba ke chuina pray kurisile na, baba la khushi toh sobse gift, sona, diamond para bi sobse bhal gift toh prayer ase de. Bisaribo ene bi poisa para kinibole bi napara laga toh prayer ase. Etu karne saman dibole napare koina mon dukh kurina nathakibi. Apni jai kena gift dangor sobse bhal para bi pratna kuri dibi de koina bacha khan logote, bhai bhoni khan kiman ase, apni khan dibole naparile bi etu prayer baba khan ke rakhi dibi. Aro second te toh bishi bi morom ase, kiman jun baba khan nai, mon dukh nakuribi. Apni la baba toh hoile toh sobse bhal, sobse bhal jaga, sobse bhal sofa na, sobse sundur laga jaga te apni la baba toh buhi kena ase. Etu karne aji la din toh hoile toh apni mon dukh kuribole laga badli te apni Isor bishi thanks, moi la baba toh apni la osor te buhi kena thakibo koina moi hope kuri ase koina kandibole laga badli te apni khushi pai kena apni la baba laga atma nimite pray kuri dibi aro Isor ke thanks dibi. Mon dukh kurina kandi kena nathakibi de, apni baba nai koi kena na, apni la baba nai nohoi, ase. Opor te buhi kena apni ke sai ase. Etu karne apni pray kuri dibi, apni la baba nimite. Ek din tu moikhan bi aro etu baba la piche kurina jabole ase toh na. Etu karne baba nathaka khan bi mon dukh nakuribi koina baba nathaka khan nimite etu bi moi blessing bi mangi di ase aro apni khan mon dangor strong kurina thakibi de koina baba nathaka khan la opor te bi etu koi di ase. Thik ase, moi bishi lamba koi kena najabo ba, bishi hoile bishi lamba hoi jai ase naki. To bhal para celebrate kuribi, bhal para prayer thakibi, baba khan bi Isor ke thanks dibi, jiban bhal rakhi dia karne Isor apni ke bishi morom kuri ase. Jesus love you so much. Aro ahibole la year te bi enaka jiban bhal, maiki bacha khan lote ena jiban bhal rakhi dibi de Isor koina pray kuribi. Aro khali etu din ni, aji laga din ni pray tu nohoi, hodai pray kuri kena apni enaka thakibi de koina baba khan la opor te bi etu koi di ase de. To thik ase, bhal para enjoy kuribi, bhal para celebrate kuri dibi, celebrate kuribi baba khan apni khan. Aro God bless you all. Next video te log kuribo. Bye bye.